Tá mé seo máile fearn fanúr, séir ó thua ó bhaile le choíocha chun na Gaillimhe. Áit tharla achtar mhór le rá is Tugann Micheál Ó Mainín sa mbliain 1935. Ba é seo an chéadúr a heafta slunne Ó Mainín in aon cheann de hannálacha na hÉireann, a gúnsí a tharraingt ard suntasach d'annálaí chomhaimsire éireannacha, mar ba a gá a tharla san áit seo gur mharú sealmhór rí Ó Mainín na son. Ó thart lár an 11 ar aghaidh, thas sa ríthe I cruthúr a gconacht ag leathnú réimse tionchar ó dheas agus siar ó na críocha dúchasacha a ceantar os cumán ó thua. Timpeall an bhliain 10 mar hampla, thas é ó cruthúr, rí connachta ag dainú chud cuachta I dúm, agus bhain sé úsáid as a ceannas millite a gcuine muinteoirí leatharta agus I rion seola idir ann chlár agus le chorab. Sa chéad bhliain dar gcionn, leathnaíonn I cruthúr amach ó dheas isteachar I riochtaí Mainín a son I gceantar mháileáthnaí agus isteachar chríocha tradiisiúnta I chealaí I Maine. Le linn réimeas tarlach mór ó cruthúr rí connachta ón mbliain 16 go dtí 15 agus ardraí na hÉireann ó 19 go dtí 15 a tharla cath inúir. Tharla an cath fuilteach seo ag an am céanna le éanacht ríochtáitiúil Vinmhaí, tíornas chláinne neachtain agus I mí lealaí, timpeall ar mhaile le choíoch. Bhí tarlach mór agus bhaach ruairí ardraí dearnach na hÉireann I gceannas a rit tréimhse ina rud na I cruthúr ag leathnú chríochna amach I gceantar ar na Gaillimhe mar atá sí san látáin. Rud a dair lobíonna ach rud a dá grúpaí déanara nachrach có cuachta ar nós chlána I cealaí agus I Mainín híos leis. Ba achtar chúntasach é an sclúchas marfach a bhí idir bhfórsaí a rit tréimhse ada de cheannas. Ba tháinaiste den ardraí ag cruthúr meach tarlach mór, a ra an bua aige ag Fhionnabhrach sa mbliain 1935. Sa bhreasúra ag tacail ó taigh ó chealaí rí I Maine, bhí colcathair cruthúr, éamach Donal. Bhí Donal díobhartha mar rí connachta ag ioncail mháthair, mar thuirteach ó rion na mún, a bhábhar dheithir a báige tarlach mór sa mbliain 16. Is cosúil gur spreag sé seo é páirteach a gá agus fonnéir a éalamh ar riocht connachta I thréimhsiú. Ag treid le tíobh taigh ó chealaí a bhionóir, bhí rí Ó Mainín na son a ra a chríoch ina riocht neamhsplach tíobh stiad a ártíornas I Maine. De go ná ba iad bhfórsaí son do chuid na rí Ó Mainín ina cíopa ina armí I Maine. Dearbhíonn slucht ón dara isteach lua ar a dtugtar nósa I Maine, gur timpeall son a hagans cholaghana le chéile don timras mar is ionaníd agus corp chola láthair chatha do chách. Ba mhór an clise don na chealaí I Maine an mhuim a bhfórsaíd a chath ionneoir agus is mór an chuir siar bás cruthúr chealaí athair haigearthab. Leanna chur seilbhe de rithe agus ardraithe cuachta I cruthúr ar aghaidh ar feadh chuid mhaith don dara isteach. Tharla mhuim den cinál céanna sa strachailt leanúnach idir na cruthúr agus na chealaí ag grúpa Gaelan a túisceart ros cumán níos dearnaí sa céad sa mbliain 18 ina bhfuair mrócha Ó Mainín, rí saon agus taoiseach chláin Ó Mainín ag ná bás.